Kanyang laki din! Da kayo magayam nanang, narabyan kayo nagkapan nyo. Ay, napanak man iji balay ta bursyaw. Napan ko sinarungkaran. Kasta kahit kumusta ngay matan ni Tata Bursyo. Masyanak nga raw talaga asaan na makabangon. Adalatay jay anak kaida, kan isubsubuan da. Ay, kaasimat ang arod no kasta. Talaga alakayin ngamin. 85 bunti taon na. Wan nga raw, ngamsapay la kumaat, agbyag pa iti na paot. Ay, ananang, tapno makikita na pa'y dagiti apo ko na. Ay, nangipang kay kumamot iti kapikan asukar ijay. Ay, wan anak ko, ariglado aday ta. Saan lang akapikan asukar timpan ko. Nangipanak pa iti biskwit kan gatas da. Ay, nasaya at ngarod no kasta nanang. Tapno at damot ti kapyun dagiti agbambantay kan kuana. Kaasimo ni Tata Bursyo. Saan ka nun ang makabangon iti idana? Sino tinagkunay ti deta? Bakit? Kano napan ni nanang ijay balay da iti kalman. Napan namot sinarungkaran di magas dito idi paawed. Iso tinangibaga kanya, lakay. Astaya. Ay, kaasimot Lakay nga mihinan. Wang nga rod, 85 ti taon nan. Mapantantumot sumarongkar bakit? Kaasimot ni Tata Bursyo. Ay, wun lakay. Mapanta sumarungkar intun Sabado iti malam. Apag isunto no agaputa iti trabaho. Wana. Gumatang tanto ijay ili ti isang put na ijay. Nagadumot na ito grocery, Mare. Ayawan, Mare. Abas tumi ijay balay. Kanti ipan mi ijay ayan da Tata Bursyo inton malam. Ay, oo nga pala, no. Sabado ita. Naku na amapan kayong agasawa. Wan, Mare. Ay, sayang. Adamo nga may papanak. Umayak kumamot. Importante mo nga may tilakad ko. Kalpasan ti trabaho tayo, Mare. Kahit mapangkantua iti sabaling aldaw, tinapatag at masarong karamo ni Tata Bursyo. Ay, wun, Mare. Nakasingsing po da di alakay kanyak. Idi napigsapay. Wan nga rod, Mare. Iso akabayatan si bibiyag pay, sarungkaran tayo. Saan ano matay tunji tao, sa tay lamap mapan. Naimbaglaangan tanaranaan ka dito'y balkon yung agin indayon, Mare. Ay, wan, Mare. Rumabi imatan. Oras ti panagiin na. Isu nga daak dito'y Ag-relax man mo. Saan ka nga rod abisi, Mapantaa ijay balay da Tata Bursyo. Intamot sumarungkar. Imo na itayon nila kay ko. Ha? Saan ka nun ang makabangon iti idana, Mare? Kan isubsubuan dalatan iti makan na. Kasta aya, Mare. Ay, pasensya ka na. Taadda kayam ti aramidak inton madamdama. Aglabak pa iti kawusmi. Anya? Da kayo latan ti mapan ko, Mare. Sa anak nga umay. Dagdagasek nito niya itay. Ngam nagrason nga adda ka no aramiden na. Idinto ta addala ang ijay balkon da nga agin indayon. Kano pa nga minayang mapan lagi siya sumarsarongkar. No adda masakit akalugaran tayo. Sa bagay, husto ka lakay. Uray siya kat awan pa'y napuutak asim marungkar da iti masakit. Ugali da nga gasawa. Di da mo ti tumulong iti padada tao. Ha? Nakunak da ita. Kaputa aw-awisik mutla idi nila kay na. Amapan kami ijay ayan da na ising. Idi masakit as bibiyag pa'y. Ngam ado arason na. Nga uray awan mo ta aramiden na ijabalay da. Ay, una yan aya. Isuda man laang ti tao akasta. Oh, si kamot nina. Kasla na alimpungatan ka anak kari eh. Ay, uwan nga rod na anang. Nangag ko ngamin tinagpig sa nga unit ambulansya. Ay, wan anak ko. Imay da inahalan nila kay Bursyo. Ha?
Marigatan ka no nga umangas. Isu nga imawag adagos ni Berta iti ambulance. Ay, kastaya nanang. Sapay la ko mataagimbag adagos ni Tata Borsyo. Kaasimot. Sapay la ko mga raod anak ko. Kaasimot ni Borsyo. Anya, natayan ni Tata Borsyo? Un bakit? Natuluyan ka nung idrabi. Isumot ti ko nada di ta kaaruba. Ay, piman mat. Nagkaputay di trabaho intun malang. Mapantay di ayan tilamay. Un alakay, mapanta. Mangdagas tantumatan itinatang ijay sentro. Iso ka pa nga isang pata ijay. Un bakit? Nasaysaya day ta na panunot mo. Amangan no kayat mo ti makiumay inton malam. Ha? Ijay mat? Ijay lamay adi. Mapan kami ngamin kin nila kay ko. Mangitulod kami mula ang itinatang. Iso ka pa'y asidaan dagiti mapan makilamay. Ay kitwin umaya mamang aron, mare. O sige, taagigiddan tayo ang mapan inton malam. Ay gayam. Kumusta mo tiniton niya? Kaslado mang ko asayang guseng Asaan ka no apulos napan ijay lamayan? Saan nga rod ang pulos, mare? Duada nga agasawa. Anya? Jakman ammo kadagi jay. Kaslaawan bibiyang da iti kaaruba da. Di da ammo ti makipagrik na no addarigat ti kaaruba. Nagmayat-mutan ti pa nag-relax mo ulit sa ti balayo paray. Wan pare, kakaiso na analpas man ang timay sa aldaw at trabaho. Ag-relax man. Napanak nga rod gimatang iti red horse. Ato'y man Isat mo ba ya? Ha? Kwa? No maminsan tulatan paray. Mapantakid di ayan tilamay. Mapanta mo agparang Anya lakid din. Saanan pare? Anya? Mapantan tulatan intun maminsan ngal daw. Wala. Sikan tulatan ti mapan paray intun maminsan daw. Gumsyak, mapanak ita. Tadala ito'y natin nga ipangko. Kun imunang aminin da bakit ko ijay. Kaduanan ni bakla. Kasta ka di pare. Alang nga rod Ingkan. Sa anak nga umay. Inumag da ito'y napan ko ginatang nga arak. Una yung dagijing agasaw. Isudan sa laang tipulos asaan anap-napan ijay lamay. Ngarod bakit? Manipod idinagsakit ni Tata Borsyo. Aging gaitaan na tay. Saan da anap-napan? Kaslaawan bibiyang da iti kaaruba da. Saan akasla? Talaga nga awan ti bibiyang da bakit? Naimbag kumamot no kasta unay abisi da. Ngam saan mat? Day tangarod kahit. Sapay lablabsan lagi ti tattao ida. Nagmayat ti pa nag-relax da di sango ti balay da. Na yun. Ay, dagi jay ti tao adida panunutan ti tumulong no agkasapulan ti kaaruba da. Anya laki din. Aya. Adamang mangagkuasa o ti kaaruba laka. Anya day tabagay. Ibagbagada, apulos ka no asaan ta anap-napan ijay lamay ni Tata Borsyo. Anya? Sino tinakangagamit iti dayta? Sino pa'y kuma? No saan adag iti chismosa dito'y lugar tayo? Ay, una yun aya. Anya kumatibibiyang da no saan taanap na pa ni Jay Lamay. Di dalat tamapan no mapanda. Parikot da pa'y dagiti tao asaan anapan? Isumot lang ti kunakot. Anya lakit din aya. No asino man tinakaibaga iti dayta, awan bibiyang na ako naktumait. It's my choice, not them. No kayat ko timapan, wano saan. Husto ka, iti nga imbagam lakay. Nakadulakat nga amuda no asino man tinakaibaga iti dayta. Mapanak to no kayat ko. Saan no saan?
Nalabsak na niya nga agasawa di tasango ti balayda. Agay ayam damot iti baraha. Kastaya nanang. Ay, una yun. At dadalaang di tang agay ayam. Ngam di da pa'y mapan ijay lamayan mo. Dagita pay lang matikunam. Isuda dagiti tattao adi daan mo ti makipagrik na no ada matay. Uray manong nga awis ko kinito niya amapan kami. Ngam kanayon nga agrason. Inton kwan. Lablab san laang ti tattao ang nagmayat ti panagin indayon da ije sangwanan ti balayda. Ay, sapay la kumaa. Tadi dan tumot sa pulong ti tulong. Ti kaaruba da no dumteng ti aldaw. Ay, panagpa-file man gaya man iti Certificate of Candidacy bakit? Uwan nga ron lakay. Nagatap ti kwarta ita. Awan makukwarta. Anya nga ta, no serkek ti politika. Anya? Wan bakit? No serkek ti politika, ket mga bakak. Ha! Sigurado. Iso ti pagbaknangan ta. Ken sigurado, ama papintas kunto da ito'y balay ta. Ayuwan nga agpaiso anya. Mayat man day taan na panunot mo lakay. Agfailak nga ruden bakit? Katuan anya lakit din. Agfile kan. Saan ka nga agkapoy-kapoy Intun bigat madlaan bakit? Mapanak agfile. Oh, siga maggambar eh. Wan pare, napanak nagfile iti COC ijay Comelec. Ano niya? COC? Wan pare. Anya nga posisyon ti nagfailam? Lupon? Sikakit di mat pare. Lumaban man a kapitan. Wan, kapitan dito'y barangay tayo. Anya? Wan, iso adidak tuliplipatan nga iboto sa pare. Anya? No siyak to ti mapagasatan nga agtugaw kas barangay kapitan ditoy. Ha! Ikarik, papintasak da ti barangay tayo. Day ta ti promise ko, pare! Ay naapaw, pagawa ng ni Baldaw tumaray a kapitan. Un bakit? Napangarudan nagfile iti COC di kalman. Anya? Ha? Ay, anya laki din aya. Asino nga ta aya tinamnamaan na amang ibutos kan kwa na no bilang laang. Ay, pakawanong ko na manun. Bayan tayo lata. Ngayon siya, saan ko nga ibutos? Kasla lalok-lok ko, ti bagik, no ibutos ko ni Baldo. Ay, wala kay. Oray siya. Diyan mo ila kaya nga ibutos. Amok ti ugali ni Baldo. Ibutos ko lata ni Manong Ibot. Nasaysaya at pa iti ugali na. Adayo managtulong ni Manong Ibot. Kumparakin ni Baldo. Makapaunlak man day ta adamag. Ni Baldaw. Nagfile iti si Use. Kas kapitan. Ay, anya laki din. Wang nga rod nanang. Aramid na amin ti saan anasaya at nga aramid. Ngam naturudlat namat ang nag-file iti COC. Oo na yan. Hay, no siyak lang. Dak kayat nga ibutos no kwa. Ay, nagalas ti ugali na. Uray siya nanang. Kan uray nila kay ko, di na kayat nga ibutos. Itikas jay nga aramid na. Adaya nga mintimayat amang ibutos. Awan kunak tumag. At dalat tananang. Ni baka na. Anya laki din aya. Hay, urayak la simgar iti dayta nga imbagam mare. Ni Baldo, lumaban kas kapitan? Wun mare, makapaula nga rod. Di pala tano ti labanan na, kung saan lupon, salbag kay di mo. Wun kumare. Ngam kapitan ka numag.
Sa pala kumaata, dati oras nga pula, mangibutos kinkwana, no bilang laang. 5 ko nam kidian. Diyos me, yung marimar. Iti kasi diya, kinalas ti ugalin na, naramid na pa ilang ti lumaban. No di kat nagaramid lang, iti pakaibabay na. Ay, manulang abulan tinapalabas manipod na tayo ni Borsyo. Sa ita, si marunumanaan ni Antim Bilma. Anya timpatay na nanang. Nadinggi ka no. Insang pudamot nun di tabalay da itay lang. Anya? Ay, makapakigtot magtanday ta adamag. Kat mapantayo asumarong ka rin ton madamdama anak ko. Una nang, urayan tala ang asumangpot nila kay ko. Sigurado akayat na matdaya ti umay. Agawid akpay nga rod tayo nakagsukat. Dagasan kayo inton madamdama. Nada. Ni Baldo mo tiyag sa Saudi sa ang anak ko. Huwag nga ron nanang. Ay nanakaskas daaw man. Italaang nga adda dito'y ayan tilamay. Ha? Imbag nga oras kada kayo amin. Nga adda ita nga oras dito'y pagtaangan, dagiti masaknan. Awan di sa bali ang maibagak. No diket condolences. And please, vote for me. Iti dito incoming election. Anya? Imaylaang dito'y. Saan ang makipagrit na? No dikat kagkampanya. Ay ti awanan baeng. Taasit gakman. Nakakapsat. Excuse me, Baldaw. Ah, Pasensya ako man ha. Basit la kumamot a respeto. Saan kamot gayam nga imay dito'y lamay tapno makipagrik na kadagay tinamatayan. Imay ka tapno dito'y kangag kampanya. Ay, anya lakit din, Baldaw. ay, kwa. Iti kasta nga aramid mo. Awan, timayat amang ibotos kan ka. Sigod mo't ngamin, asaan kang umay no adati kastoy alamay? Italang akong di umay ka. Gaputa umadanin ti eleksyon? Ay, salbag ka. Anya. Nakababain, ti kasta nga aramid mo. Pakibagamkin nila kay mo, pasensya iti inaramid ti inakkan kwa na idirabi ijay lamayan. Ha? Saan nga min anasaya at dayjing aramid na? Anya ti bagbagam, sikanin na. Ada ka magayam. Ti kunak, pasensya iti naibaga ni nanang idirabi ijay lamay. Ang amput no matimbaga na ka saan na yan? Anya. Sigod asaan ka amapmapan iti lamay. No adda matay, adda kayo laang dito isang wanan ti balay yung agre-relax. Sa itang umadanin ti eleksyon, mapan kayo ijay, sakit ibagam a condolences and please vote for me. Ha? Nagawan abain mo. Uray anyaman apasken ti papanam amapan mo pagkampanyaan. Awan lata ti mayat amang ibutos ken ka kunak tumut. Nagalas ti ugalay mo. No apay ngamin ang nagturid ka alimaban kas kapitan, ha? Nagpuskol tarupam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.